Sanibonani maSwati akitsi, sanibonani sive sabogogomkhulu. Libito lami ngingu-Comrade IB, i-convener ye-United Eswatini Diaspora. Ngiyanibingelela maSwati akitsi, ngiyanibingelela maSwati, maSwati lamahle. Angihambi ngedwana, ngihamba na Comrade Gift Dlamini loseceleni kwami. Sitawuphindze sijoyinwe Comrade Nandipha kanye na Comrade Nyanda. Siyabonga kakhulu mhleli Comrade Ras kutsi usinikete lithuba lamhlanje kungilesihlanu kutsi sikhulume nesive sethu, sive sakitsi, sive sabogogomkhulu ngelichawe lemachawe labo. Awubavusele Hlubi lomhlumlangeni. Angivusele wena Nkosi sisehleti nawe kulesikhathi sanyalo ngalokukhulu ukutitfoba Dlamini. Comrade my leader, convener we-UED. Bese ngiphindze ngiyavusela kumaSwati la ngekhatsi eGibhithe, ekhatsi eSwatini, onke ngekuhlukahlukana kwawo nangetinhlanga tawo. Ngivusele konke emaSwati angephandle kwelaseSwatini ngetizatfu taleli esibhekene nako nayo yonke indzawo. Nemambala sisesikhatsini Nkosi la khona khona sitawukhuluma ngelichawe lemachawe, i-hero. uNkulunkulu akuphe amandla Nkosi, uNkulunkulu asiphe amandla. Siyabonga Hlubi lomhle umlangeni. Maswati akitsi, asivele singeneni endzabeni lesite ngayo lamhlanje. Baye basho njalo ukuthi budodza abukhulelwa. Kuyaye kufike sithi tikhatsi netimo lapho kufanele ukuthi ubukane nesimo ngco, ngoba sesicondzene nawe. Maswati akitsi, asicale ngekuthantaza. Sicele kuSimakadze, sicele amandla njalo kube solo sithantaza wasiva Simakadze. Njengaloku lamhlanje sesibuya lapha kini sitonibikela ngendvodzana yenu Bheka Magagula. Nkulunkulu longcwele, Nkulunkulu Simakadze, wena lowadala lizulu nemhlaba, wena lowadala umuntu ngemfanekiso wakho, wena lowabeka tinsuku temuntu asehlwilini lamake wakhe, wena lokungenteki ngaphansi kwemthunti welanga ungakwati ungakakuvumeli. Nkulunkulu engcwele, sisive semaSwati siyatinikela kuwe. Sisi Nkulunkulu engcwele, nobe kubuhlungu kangakanani kodwa siyati ukuthi wena solo uNkulunkulu. Siyati ukuthi Simakadze njengaloku bantwana baka-Israyeli bakhala kuwe, nathi Nkulunkulu engcwele sikhalile kuwe and siyakholwa ukuthi ukuvile kukhala kwethu. Kube Nkulunkulu engcwele bekute umgciladi longumSwati wesithathu kanye nenina Ntombi kanye nefamily yakhe nalabo labambambisile ukuthi achubeke ahlukubete sive semaSwati, ngabe asikho la. Ngabe umfowethu Bheka Magagula ngabe sinaye la. Ngabe umfowethu Thulane Maseko ngabe sinaye la. Ngabe Mlando ngabe sinaye la. Nabo bonke labo labasishiyile sono sabo ukuthi bafuna inkululeko, ngabe sinabo Simakadze. Kodwa ngaye umuntu lomubi, Nkulunkulu oyingcwele, umuntu lomubi longumSwati wesithathu, namhlanje sihamba ngetulu kwabo. Kodwa akusibo bona bodwana Simakadze, kuna over 100 webantu labafile babulawa nguye Mswati wesithathu. Nkulunkulu oyingcwele, silamulele, singakhohlwa ngasipotshele, singakhohlwa nanocolo nabo bonke labafile. Nkulunkulu oyingcwele, labanye akafi nje, abafi nje ngekuthi ubadubulile. Kodwa ubabulala ngeyokuthi adle yonke imali bese nabaya etibhedlela nabagula bangakhoni kuphila bagcine babulewe. Nkulunkulu ngenelela Simakadze. Kodwa kakhulu kakhulu siyakucela ukuthi ungenelele within the MDM, Nkulunkulu engcwele, ukuthi singadlani sodwana ngoba sitha siyasati, Nkulunkulu onamandla wonke. Sitha inkosi Mswati wesithathu. Thine lesiphekako sisodwana ngeke kwaba khona titha ngaphambi kwethu. Nkulunkulu engcwele, sisite usikelele Simakadze. Siyabonga Nkulunkulu engcwele, niba nathi sisatokhuluma nesive sakithi semaSwati. Sibeke umndeni wakaMagagula, sibeke bomake bantwana babo bakhe, sibeke bobhuti wakhe, sibeke bonke Nkulunkulu engcwele nebantwana bakhe labancane. Nathi-ke Jehova Sebawoti, sisive semaSwati siyatibeka kuwe Nkulunkulu engcwele ngegama likaJesu Kristu owasifela esiphambanweni. Amen. Maswati sendlulisa buhlungu lobukhulu emndenini wakaMagagula lapho watalwa khona nasemndenini wakaHlophe ekhabo make wakhe, nasemndenini wakaNkambule, nasemndenini wakaNtshalitshali make labatala abantwana bakhe labasihlanu labancane. Siphindze futhi Jehova, siphindze futhi Maswati akithi sendlulise buhlungu enhlanganweni yethu, enhlanganweni yenu i-United Eswatini Diaspora leyatinikela Amaswati akithi ekuthinini iyokwati ukuthi yente konke lokusemandleni ukuthi ilwele liSwati nobe ngabe ngiliphi uma likhandza linetinkinga liseNingizimu Afrika nobe lisekhaya eSwatini nobe likuphi Maswati akithi. Siphindze sibonge kakhulu kuyo i-Mass Democratic Movement, Maswati akithi, sisendlulise kudzabuka kuyo kanye nesive sonke semaSwati. Maswati akithi, siyabonga kakhulu kubo bonke labantu laba nalenhlangano lesengitibekile. Sibonge nakuwe Mlangeni, Comrade Gift, lokwathi uma sithola lolu cingo sisobabili kuso sonke isikhathi boseceleni kwami. Sibonge nalabo ama-comrades lakhonile ukuthi ahambe nathi asiprovide nge-security nangako konke. Siyabonga kakhulu Maswati akithi. Asesibuyele emuva Maswati akithi, ngiyathemba ukuthi niyati, but we'll just recap. Lamhla ngeke size sibe baningi kakhulu, sibe badze. Ngelisondo sithola lucingo lelisuka kuye Comrade Bheka loluthi bayangihlasela leader, bayangihlasela, bafuna ukungibulala. Aphindze ashayele Comrade Gift athi, Comrade Gift, bayangihlasela, bayangihlasela, ngafa nobe kunini. Asho nekokuthi bobani. Maswati akithi, sikhonile ukuthi-ke sinithumelele sanitshela angete sabuyela emuva. Sazama-ke ukuthi simshayele ngalelo sonto kodwa lucingo lwakhe lwangakhoni kubanjwa emahlandla lamabili lamathathu. Sama ukuthi simfakele i-airtime ukuthi maybe sicabange ukuthi uyabaleka, kodwa saba nalo lithemba ukuthi Comrade Bheka Magagula sitamthola and sitamthola aphila. Kuthi teke ngemsombuluko sahamba Maswati akithi saya emaphoyiseni lapho besicabanga ukuthi ukhona khona, safike savula licala lemuntu lolahlekile. Basivulela ke futhi ke bakhona nekusemukela kahle Maswati akithi. Kuthi te emva kwaloko sabese ke sesingena etibhedlela, singena kuma mortuaries. Maswati sifuna yena Comrade Bheka. Emaphoyisa-ke asibambisa njalo ngishito, athatha yonke imininingwane lesasibanike wona, bacela tithombe takhe, batinameka, baphindze futhi bati-distribute-a as wide as possible. Maswati kutsite ngalesibili sachubeka sayomhlola kulamanye kuletinye tibhedlela. Tibhedlela talapha-ke Maswati tinkulu. Awumane nje uchamuke ungene ubese uyaphuma, ilanga lonke uyalicedza ngoba vele sithi Maswati angeke size siphume la esibhedlela singakangeni onke emawadi lapho kunebantu besilisa khona. Basifaka-ke Maswati basihlonipha, sihambe siye kuma-mortuary sinelithemba lokuthi sitamthola Comrade Bheka. Maswati sikwenta lokhu nje sisebenta kanye nemndeni wakhe eBheka Magagula uMthombeni kanye nabonkosikazi bakhe uMthombeni. Maswati sifunile-ke kwaze kwafika lilanga langalesine itolo lapho sibuyele khona kulenye yema-mortuaries ahulumende lephindze yente i-forensic. Sisina sibuyela khona kwesibili ngoba saya ngalesibili basitshela ukuthi asesiphindze sibuye ngakusasa ngalesithathu. Ngenhlanhla lembi ngalesithathu kwafanele sihambe siye esibhedlela lesikhulu lapho bengazuthi lihala lukhona khona. Saphindze-ke sabuyela itolo Maswati basemukela kahle. Sitsite nasikhuluma nabo bafike bathi Bheka akaze angene kule mortuary lenkulu lebesikuyo. Kodwa ngesisa sabo babese bayashaya, bashaya lucingo, bashayela lenye yema-mortuary lekulenye i-province kodwa lesemnceleni. Kulapho-ke Maswati babuyile, bathi nababuya bakhuluma kwabonakala ukuthi Comrade Bheka kungenteka kube akasekho emhlabeni. Asikakhoni-ke Maswati itolo ukuthi sihambe siyomview-a ngoba bese ku-late sebavele bavalile ukuthi kute bantu labachamuka ngaphandle. Sibese-ke sesishayele emaphoyisa lapho sasivule licala khona ukuthi sesitholile luhala ngoba sikhonile ukuthi sibabute ukuthi lo muntu loshonile ushone kanjani, ushonele ngakuphi. Sabathumela tithombe, sabe semva kwaloko sesiyakhona ukuthi sibabute ukuthi babuta thina ukuthi abegcokeni. Sathi uma sibatshela ukuthi abagcokeni, kwabonakala ukuthi le description lesiyibekako ngiyo. Maswati bekuyitolo ntsambama asikaze sikhone kulala. Sibe sesishayela umndeni ukuthi boMthombeni seningalindzela nobe yini. Lamhlanje-ke Maswati sivukile kanye nebantu bemndeni waMagagula labakhona ngalapha kanye nankosikazi wakhe lokhona ngapha, sahamba saya khona e-mortuary. Uma sifika khona basemukele kahle, sicale saya emaphoyiseni sahamba nawo ngoba kubucali bekubucalu kakhulu. Basemukela-ke Maswati akithi, bathe nasifika lapha simbona, sabona ukuthi indvodzana yenu Bheka Magagula nguye lolele lapha Maswati akithi. Kube buhlungu kakhulu kubona simo umntwana waMthombeni abekuso. Bekulikhunyana kumbona ngenca yamanceba labe bamhlabe ngawo ngabobhusha nangetintshempeza nangetibhamu emabhulethi labo labamdubule ngawo, kusho ukuthi tinhlavu. Ngulapho Maswati akithi sibone khona ukuthi lichawe lemachawe selilele umlalela wafuthi. Siyayati Maswati akithi lendlela lesayingenela indlela yenkululeko. Uma ulwelwa inkululeko lomubi kanye nalabanye laba banetinhlitiyo letilukhuni benta kutsi ube ubaleke ube ku-exile, ube sekudzingisweni nobe ube sejele njengaloku bantu babanengi basejele ngenca yenkosi Mswati wesithathu. Kwesithathu, uma ulwelwa inkululeko mhlaba wonke lo uluza impilo yakho njengaloku Comrade Bheka aluze impilo yakhe. Kodwa Comrade Bheka abati ukuthi ngalelinye ilanga kungenteka kube nje. Sitawubuya Maswati akithi sitokhuluma ngaletinye nje-ke tinkulumo Comrade Bheka abesikutshela ngato, asho ukuthi Comrade Leader angikajabuli. Ngithi kodwa kwente njani Comrade? Athi kukhona abantu labangisongelako. Maswati akithi lamhlanje asiketi kutokhuluma ngaloko, sitokhuluma nje ngokuthi umntwana wenu akasekho, akekho emhlabeni ngoba abefuna inkululeko yenu Maswati akithi. Ngubani Comrade Bheka Maswati akithi? Comrade Bheka abeneminyaka lengu-38, 38, abengumntwana wababe Magagula kanye namake Hlophe. Abeyindvodza yabomake bakakhe uLantjalintjali naLankambule. Bheka abengibabe webantwana labancane labahlanu labashiyako lamhlanje ngenca yebantu labanenhlitiyo lelikhuni Maswati akithi. Kodwa thina lesimatiko futhi siyati ukuthi Bheka abelisotsha lemzabalazo lela lebelitsandza sive semaSwati. Nitawukhumbula Maswati akithi kutsi Bheka abecashiwe aliwada agadza bantu labathi bafuna inkululeko. Kodwa ngekuboshwa kwema-comrades nekuboshwa kwebahlonishwa, lokho kwathinta inhlitiyo yakhe waMthombeni. Wabese sothi ngingamane ngishiye umsebenzi wami lapho ngiseneminyaka leminingi ngisebenza khona ngize ngipenishelwe, ngingamane ngishiye ngihambe ngiyohlala nalabahluphekile ngibalwele. Siyokhuluma ngemlando wakhe Comrade Bheka Magagula. He was a true and a brave soldier of our revolution. To me, Bheka Magagula was my beloved son. I will talk about him as my beloved son. Maswati akithi asengibuye ngikhulume ukuthi lokhu sesilapha ke. Nango phela umphefumulo waBheka sebamthethe lababi. Kufanele sichubeke siye phambili. Simbonge Simakadze Maswati akithi ngoba banengi bantu labafako kodwa bangatholakali, bese bayongcwatshwa nguhulumende njengebantu labangatiwa. Siyabonga ukuthi kusukela ngelisonto kuta manje nobe singakaze sesike silale nekudla singakaze sikudle, kodwa siyati ukuthi sikhonile uNkulunkulu sisitile Maswati akithi ukuthi simfune size simthole Comrade Bheka Magagula. Siyabonga kakhulu emaphoyiseni ase-South Africa kusibambisa. Siyabonga kakhulu kubantu basetibhedlela. Kanye nebantu lababheke ema-mortuaries ase-South Africa. I-way forward ithini-ke, maSwati akithi? Uma sibheka phambili, njengaloku nati ukuthi umuntu nasashonile akalingisi inja lapho avele nje alahlwe khona ngalesinye isikhathi. Kodwa-ke ngemsombuluko uhulumende wase-South Africa utawenta lokuthiwa i-postmortem, akhone kubona ukuthi Comrade Bheka usishiye kanjani emhlabeni. Emva kwaloko-ke, maSwati akithi, sisebenta kanye nemndeni wakaMagagula. Comrade Bheka Magagula sitamniketa what is called a dignified funeral that is befitting the person and the soldier and the warrior of our people, Comrade Bheka Magagula. Sasimbita ngaComrade Bande kasenza ngakhona. Uhambile Comrade Mpande. Maswati akithi, sitawulungisa inkonzo yesikhumbuto yakhe, i-memorial service. Sitawusho, Maswati akithi, ukuthi tinkomba, because of the experience that we have seen eSwatini. Comrade Nyanda, you are online, you are on studio, siyakuva comrade, wonke umuntu uyakuva, cabanga. Utawungena masinyane. Kodwa sovele ungenile, sitakuniketa lithuba. So ngekubona ukuthi hleze, I mean, ukuthi lo mubi uphathisa bantwana bemaSwati njengetigolwane, uma bafile bafela emzabalazweni. Sisakhuluma nebemndeni kuthi amane abekwe ngapha eNingizimu. Ukuthi abekwe lapha eSouth Africa. Kuyokuthi ke, maSwati akithi, uma kuhambe kahle utawubekwa ngapha, bese kuthi mhla sesithole inkululeko emathambo a Comrade Bheka Mpande kasenza ngakhona Magagula ayothathwa abuyiselwe eveni labo babemkhulu. Uthite umntombeni nakhuluma nami, nobe ngingasekho ngalelo langa, ngiyocela wena Dlamini nalabo labayo basekhona, uma usekhona, nimgubhe umntwanami, nimlethe eveni lakubo, eveni laseSwatini. Sitawenta kanjalo, maSwati akithi. Uma siyokufa ingakafiki inkululeko, siyanincusa ukuthi ningakhohlwa, maSwati akithi, kuyofanele ukuthi emathambo a Comrade Bheka Mpande kasenza ngakhona abuyiselwe ekhaya. Njalo kunibona emathambo ebantu labalelwa inkululeko eSouth Africa labafa emaveni abuyiselwa emakhaya. Lokhu sitawukwenta, maSwati akithi. Nobe kunje kumgciladi nalabo lokungenteka kube batsintseka, sithi abati ukuthi lokhu kusiniketa lugcozi lokuthi silwe siye phambili, maSwati akithi. Lokhu akusifaki emanti emadolweni, sasivele sati ukuthi kuyoba nje. Some of us in the 40 years lesibe nayo kulomzabalazo walapha eSouth Africa kumkhonto wesizwe, we have seen and we have lost many, many people who were fighting. For freedom of their people. Sithi Maswati akithi yibambeni, yibambeni Maswati akithi, nize ningabuyeli emuva eGibhithe, ngoba niyati ukuthi uma ningabuyela emuva eGibhithe kuyosho wona kuhlupheka kwenu nebantwana benu netitukulwane tenu. Asilweni Maswati akithi, umgcilati angeke asehlule. Emaphoyisa-ke Maswati akithi ayachubeka ne-investigation. They have assured us ukuthi bayachubeka ne-investigation, futhi lokunye labakushito, bashito ukuthi ngoba sebayabona ukuthi semahlandla lamanengi lapho bantwana beMaswati babulawa khona nobe bakidnapper lapha eSouth Africa, bathi te batawuyithathela tinyathelo leticatha Maswati akithi. We will keep you posted ngema-investigations. Kodwa sengigcina Maswati akithi, ngingakaniketi Comrade Gift and Comrade Nyanda, then kugcine Comrade Nandi. We sifuna kusho Maswati akithi, ngoba siyathi ukuthi kungenteka nebabulali nobe labo lababathumele babulali kuthi bayabukela. Asiyoze siphumule singakabatholi, singakasiti emaphoyisa ase-South Africa kutsi bathole labo lababulele Comrade Mpande kaSenzangakhona, Comrade Bheki Bheka Magagula. Futhi akusibo kuphela labo labambulele Maswati akithi, lapho sitawusebenza ngekutikhandla nemaphoyisa kutsi babathole nalabo labatsintekako Maswati akithi, labathumele laba labambulele, nabo angeke size siphumule singabakaboni basetilongweni bahleti iminyaka leminengi badonsa ejele. That is the promise that we are giving to the family yakaMagagula, bonkosikazi bakhe kanye nebantwana bakhe. That's a promise that we are giving to you, MDM, and this is a promise that we are giving to you, Swazi Nation, our beloved country. Siyantsandza Maswati akithi, siyantsandza sive sabogogo mkhulu. Comrade Gift, let me give it to you. Nakukhona lengushile Hlubi, bese siniketa Comrade Nyanda, bese Comrade Nandi uyagcina ngekuthi what needs to be done kuze kuthi umsebenzi lesibhekene nawo Maswati akithi uhambe kahle, uhambe ngesizotha lesifanele. Over to you, Comrade. Ngiyabonga, Comrade convener. Ngiyabonga, Comrade convener, unginika lelithuba. Sowabongile Maswati kusibambisa, umuntu nje akabonge i-support, comrade convener, lesiyitholile eMaswatini. Lesikhathi lesi sikhathi lesimatima etingcondweni tethu, psychologically nasempilweni nje na emotionally, kepha i-support yeMaswati siyayiva. Mhlambe, comrade convener, umuntu angabeka into perspective, ngoba siyati la ukuthi kunalababhala tindzaba nako konke, le chronology of event loyibalile from the Sunday call lesikutholile nje kwekuthi ngabo noon ngemsombuluko umtimba watholakala la utholakale khona. Ngitawukweca ukuthi kuphi ngoba, convener, ukwecile, ngilandzela i-guidance yakho. Umtimba watholakala la utholakele khona, wayiswa ke le emaphoyiseni. Lokusho ukuthi ke umtimba la utholakala lomsombuluko ngetithuba tasemini la kubo 11 12, wasiyakhona ukuthi entsambama uye emakhateni leka forensic, lekuma pathologist, ngila uhledi khona ke size sikhona kuyawubona lamuhla emva kube sesivile itolo ukuthi kwendekeni. Ngicabanga ukuthi labanye batayifuna leyo detail ukuthi kwenteke njani and kumcwalo sibayive ngathi comrade ukuthi uyasishayela ngelisonto uhlaba lenyanza leyo usho lokulakusho ngemsombuluko emini umtimba wakhe utholwa ngumuntu lowelusako to be specific. Obviously ke sekuthintwa amaphoyisa uba semaphoyiseni kuze kuba ntsambama uyahamba kuya kuma-pathologist la khona sisacinga ku-forensic sikhanza ukuthi itolo kusilida la simthole khona asavele agucile comrade. Le detail lena ke emcoka basetawungena nje bo comrade Nandipha Maswati ngicela ukuthi whatsoever labatakusho eze bangithinta labanye singalekelela njani nalo kwelithuba. Ngiyabonga. Siyabonga Hlubi Mhlumlangeni. Kunjalo Maswati akithi. Sibonile ke nebantu babhala ukuthi washonela eBrits akusilo liciniso. La shonela khona or la tholakala khona it's far away from eBrits. Nekokusho nje Maswati akithi kucwayisa ukuthi i-media imcoka kakhulu. I-social media imcoka kakhulu yenta ukuthi abantu bakhone ukukhulumisana neku-communicate real time. Kodwa maye siyanxusa Maswati akithi ukuthi nobe ngabe tindzaba niyatifuna sibe sensitive phela ekuthinini lo muntu nobe ngabe lichawe lethu kodwa solo unebatali bakhe. Niboyeni bese niyabaniketa lithuba labatali ukuthi bakhone kuva. Ningabe senigijima nithi nifuna ukuthi liphepha lenu maybe lithengiswe nobe libe nema numbers ukhanze ukuthi seniyakhuluma ifamily hleze isengakeva nekuva. Akusiko lokuhle lokho Maswati akithi ngoba nawe ngete wakuthanda ukuthi ifamily yakho ive ukuthi soshonile seyibona emaphepheni. Siyanxusa Maswati akithi ngekuthi thoba lokukhulu ngoba siyati ukuthi uma nenda letinto leti nibhala is not because you are trying to be malicious. Nitama ku informa the public. But ke kukunxusa nje Maswati akithi ukuthi kube khona lokho kuhloniphana. Baka Times ke bangishayele ngavele ngancaba ukuthi ngibaphendule and ngiyasho ukuthi angiyoze ngiphindze empilweni yami ngisaphila ngikhulume nebantu lababhala a story bese beta kuwe tokushayela kuze kuthi nababhala babese bathi bakhulumile nawe bese bafaka into lengasilo liciniso. Ngiloko nje Maswati akithi we are not against i-media, i-media umsebenzi leniwentile Maswati akithi be-media ku-revolution mukhulu kakhulu siyanithanda futhi kodwa nje nisishayele kahle in good time sitanitshela even namanje. Chubekani Maswati akithi nisishayele sitawuniketa information kodwa uma sithi asenime kancane sisatotshela ifamily please Maswati akithi asiku respect lokho sitithobe ngoba siyaye singasho ukuthi ningabiki. Ngiloko Maswati akithi comrade Nandi. Sorry. Kwakusele elwimini comrade. Yeah. Ncane nje. Yes. Ncesini Maswati bese kusale elwimini. Labanye ndi bayazama ukungithinta bona labe media neMaswati nje ngekuthi eva ukuthi i-call yangena kanjani. Angithole leli thuba comrade IB kucacisa kwekuthi going forward umlomo wami sowuvaliwe ku-public kukhuluma ngale ndzaba ngoba selicala leli. So ngicela manje sihloniphane ngalapho ezasaya emlangeni konke lokhu lokuhambisana lokwentekile sekusetandleni tebemthetho la khona sikubeka khona sitawuchubeka sikubeke khona. So kube beteke lo takutawubuta kimi again and again ukuthi ngasashayelwa kanjani kwentekani the information lena ayibe enough sekunebucala ekhathi kulokhu lokwentekile. Ngiyabonga. Siyabonga kakhulu Hlubi. Comrade Nandipha, over to you comrade one. Sivusele Maswati akithi. Thank you, comrade. Am I audible? Okay. Siyabingelela Maswati akithi. Kodwa slow. Ngisabona kahle. Alright. Ngiyavusela Maswati akithi, ngiyavusela simo sabogogo mkhulu. Njengoba sekashito Comrade Ras, Comrade Nandipha, Comrade ID and Comrade Gift. My name is Nandipha Ngakadlamini Sibongo. Ngokudalwa ekhaya eSwatini. Comrades, this is a very difficult moment for Emaswati, or rather the mass democratic movement. But we are grateful kuMdali ukuthi other than ukuthi singamtholi comrade, singadi ukuthi washonaphi. Sikwatile ukumthola ukuze sithole i-closure, i-family ithole i-closure as comrades unebantwana, unebafati, unemndeni wakhe. Kwami kuncane comrade, we do understand isimo sethu saseSwatini njengoba comrade IB bekachazile. We had an experience, a very bad experience, masishonelwa ngu-comrade Mlambo, where Mswati namaphoyisa akhe namasotsha akhe namawada akhe wamngcwabisa kwenja, wamngcwaba ngazuthi udalwa silwane akasimuntu walutho. And due to that and due to protection into letithile, the UED has been requested ukuthi sichubeke ne-memorial yakhe comrade Bheka, which we have not set a date. We still need to sit down and discuss with the family. Konke-ke lokho ma-comrades akwendeki kalula, kuyashaya ekhikhini. Ma-comrades kwami kutocela nje ukuthi nisibambise la nisibambisa khona. Sisetawudzinga uku-set up-a i-venue for the memorial. Sisetawudzinga umndeni ukuthi ufike. Sisetawudzinga ukuthi makaphuma kumakhata lawa ahulumende after the postmortem ayiswe emakhateni e-funeral home, which we don't have as yet, and that is also at a cost. Depending on ukuthi kuvunyelwana ngani, looking at past experiences yama-comrades lasishiyile eSwatini. If Comrade Bheka adzinga ukuthi abekwe in South Africa, that also costs labukene ne-United Eswatini Diaspora. Kwami kunye kucela comrades ukuthi sibambisaneni, mukhulu lo msebenzi usemahlombe ethu. Lesikubone namuhla kubuhlungu kuhlasimulisa umtimba. Kepha what we can do as comrades, njengoba sibhala ka-Facebook, njengoba sithi rest in peace Comrade Mpande, njengoba sithi rest in peace Comrade Bheka, we need to show i-support yethu ngato tonke tindlela. Siwusaphothe umndeni ngako konke lesinako comrades. Emaphoyisa noma atawenta liphenyo lawo, the perpetrators will be brought to book, and we need to give emaphoyisa we need to give amaphoyisa isikhathi sawo lesifanele ukuthi akhone kuphenya kahle, singabe sesifaka tinshwana letingakadzingeki. Sometimes i-social media yinhle yimbi, but ngicabanga ukuthi loku-report-wa la lamuhla is what is necessary for us to know. Lesingaka-report-elwa kona kubekwe ngetizatfu letitsite or maybe ama-advices latsite. But lesikucelako comrades kubambisana, especially the financial aspects. Umndeni mawufika udzinga i-accommodation, lesisazama ukuthi sikulungisa kanjani. Lokunye sitakuzama nathi singema-comrades, but kune-poster lebeyiphumile itolo, sisengakadi kahle ukuthi comrade ukuphi, safuna ukuthi maybe we can hire a private investigator. We are asking to ama-comrades to divert lawo ma-funds into making sure ukuthi I-comrade lethu siyibeka kahle ngesizotha, sikwati ukuthi kusasa when we realize our freedom as emaSwati, whether sikhona noma asikho, noma abantu bethu bakhona, bakwati kusasa ukuthi umtimba wa-comrade Bheka usenzaweni lengukuthi siyawulandza amathambo akhe abuye abesekhaya, abesedvutane nababelidloti lelihle lemaSwati. Siyacela comrade nisibambise. Comrade Rasi, sicela usifakele inamba yaMomo yaseSwatini labatasifakela kuyo emaSwati labasibambisa ngako. There's an FNB Swazi account as well. Comrade Rasi nayo sicela usivetele yona ema-comrades langasilekelela kuyo. Comrades in South Africa and in the diaspora, there is the UED account. Lo khona ukufaka kuyo angafaka lonema questions, angathinta mine or Comrade IB. And my number is 083 2000 236. Ngicabanga ukuthi onke amaSwati sekabanayo le number kathi ayimemedela. It's 083 2000 236. Uma ufuna kwati kabanti ngokuthi ungafaka kuphi in case you miss tintfo letitsite. Comrades in the international diaspora, bangasithinzela Comrade Molly, bazame ukuthi basifakele loko lokuncane kuye. Sitawuthi singakutfola sikuhlanganise, or rather singakutfola, because right now we don't even have ama-costs ukuthi kahle kahle sidinga intfo lenganani. But what we do know is we need something and we need kumbeka ngendlela lengiyo Comrade Bheka. Umngcwabo is costly, kusafuna simtholele indlu yakhe yokugcina, kusafuna sente i-memorial, kufune ku-transport-we umndeni, kudzingeka emakhata abhadalelwe once after Monday nje, which is very critical. After Monday, once the postmortem is done, we need to be able to say siyamkhipha simyise endzaweni lengukuthi. We still don't have a quotation on that because the whole day besi-busy, siyangena nje etindlini right now. But we need to do that ukuthi at least by Monday mabathi seku-ready, sicele ukuthi okay, maybe siyakhona ukumlanza on the Monday, or can it be the following day, simthatha simyisaphi, and what are the cost implications. Konke lokhu kubuke mine nawe singemaSwati, akusiwo umsebenzi wakaMagagula, umsebenzi wemaSwati. Bheka usithanze sonke, sacrificed everything that he had, including likusasa nenhlalakahle yebantfu bakhe. Wathi, "What I am seeing in this country is what I don't like. This is a future I don't want for my kids. I want a better future for my kids." Sikhonile kubona bo-comrade bacede baphila impilo lengcono inside, asekhona yena because of this comrade. Comrade, ngicela sibambane ngetandla, ngicela sizame ukuthi kulama details Comrade Razi asifakela wona sikwati ukuthi si-support. R10 wena lokukhulu, comrade, sibaningi in the mass democratic movement. R10 is a lot. Angene kuMomo, angene ku-the Swazi account, lo se-South Africa afake naye wakhe R10, lo overseas afake naye wakhe R10. At the end of the day, we want to say we did well for Comrade Bheka. We did what we had to do for a comrade that loved us so much, because kusasa kungaba ngimi, kusasa kungaba nguwe, comrade. We don't know what the future holds for us. Currently siyati ukuthi impilo ilukhuni in the mass democratic movement. We can be pointing fingers at one another, but we need to focus, comrade. For us kubuhlungu kangaka, but it's a revival ukuthi we can't just sit and wait for likusasa ukuthi siyawuhlala etafuleni thizeni and decide ukuthi where do we go from here. This is a time where you are not asking makhelwane wakho where you go from here. This is a time where you take a stand as an individual and say, "This is the path that I am taking, whether I am alone or I have company, but I am taking this path because I know what I want for my future." Ngiyabonga, comrade. I hope I covered everything. If ukhona lengikushiyile, Comrade Nyanda, please assist. Thank you very much, Maswati Lamahle. Save. Okay, siyabonga kakhulu, Comrade Nandipha, siyabonga kakhulu kwala kwala. Sesigcina njena, sitawucela ukuthi Is that not that one? Kulegrasi. Okay, Comrade bekune echoing. Okay, say okay now. Yeah, siyabonga kakhulu Comrade Nandipha, siyabonga Maswati akithi. Kubili njena because kuyabonakala ukuthi lo sitawu kwenda konke lokusemandleni ethu ukuthi afihlwe ngapha izathu lesesibekile. Siyacela nje Maswati ukuthi ahlangane alungise i-transport yawo, bangasishayeli thini, ningasishayeli Maswati akithi nithi nicela i-transport. Njengaloku sisho nje ukuthi it is impossible, angeke kuze kukhonakale kwenteka. Umsebenzi wemgcwabo umuntu ashonele la ekhaya eSwatini enhlangano becomes so expensive. So ngeke ke ube sathi umuntu wakaManzini ucela ukuthi umlethele i-transport. So please comrades, Maswati akithi, siyaninxusa nihlangane njengaloku nenta naniya emabholeni, nihlangane nifake imali, nicashe imoto nethisane nide thine kwethu sitanitshela ukuthi kutabe umsebenzi wentiwa kuphi. Uma kwentekile kuhambe kahle, we will try ukuthi le memorial ibe seduzane, ilandzelane nemngcwabo so that at least emaSwati angeti kutsi atohamba kabili nobe kathathu. I mean kabili se Maswati akithi. Kokugcina ke we really call for unity and i-calm Maswati akithi. Akusiso sikhathi sekuwebhana, akusiso sikhathi sekukhomba lomunye esweni. Bakasidlodlo lapha batawusitshela ukuthi batawuchubeka ne-investigation and babulali batawutholakala Maswati akithi. Ngiloko nje lesikubona lesikubongako, ngicabanga i-account aseyivele Comrade Rasi, angathi ukuthi ngabe ingavela kahle kanjani bese center line ngoba ibide batoyibona, but ke siphinde siyiphose futhi khona ke nakuma UED accounts, I mean social media accounts. Bathi abakayibona. Oh, bathi abakayiboni comrade, uma ikhona, but ke uma ikhona ungayifaka, but lokunye lokungenteka ukuthi basithinze bathinze nema social media lakhona when Comrade Rasi, Mageba, Eugene Dube, Mamba Weswatho, nalabanye laba pro democracy, nibathinze Maswati akithi, batawuniketa. Siyabonga Maswati akithi, sesifike ekugcineni. Siyathemba ukuthi kude imibuto ngoba it was very straightforward, but umzabalazo uyachubeka. Mswati angeke asibulale asicedze sonke Maswati akithi, sitawuchubeka nekuzabalaza. Nkosi Simakadze akabe nani. Siwutasishayela ingoma comrade sivale. Lesingakusho ukuthi from Monday sidabe solo sini briefa Maswati akithi ukuthi sesikuphi ngemalungiselelo emgcwabo. Siyabonga kakhulu Maswati akithi, akalale ngekuthula umthombeni, akalale kakhulu, alale ngekuthula lichawe lethu. Rest in power, son of the soil, Comrade Bheka Mpande kaSenzangakhona Magagula. Amandla. Awethu. Senzeni na, Senzeni na, Senzeni na, Senzeni. Enzeni na.